Fiafia i lenei itula e faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i ona tupu ma ona ee ma ona tulaga faalupe, aemaise o auauna tofi a le Atua, i latou foi mamalu o le tatou faigamalo, ia, ma le tapuaiga a tama ma tina matutua i outou laoa ma outou maota, ia aemaise le lautele o le tatou atunuu o lo o aumau i fafo, ia, po o Samoa foi. Faafeiloai atu i le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lenei foi itula ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. E fiafia e fai au ma sui o le tatou uso matua ia Asiata ua le mafai ona lava mai ona o nisi o ana fuafuaga i lenei foi aso ua le mafai ona toe aveesea. Ae ua ou fiafia e faataunuu lenei vaega o le tatou polokalame i nai itula tatou te mafuta ai. Ia, matou faafeiloai atu, matou ma le au producer ia Carl, ia faapea foi le tausala ia Hana. Ia o le matou vaega lena o lea ua matou faatasi atu i lenei taimi o le tatou polokalame. Faafetai lava. Ou te e ta nei le e ta nei le tasi ua toe latalata i le 2 ae vili atu ia Asiata fai mai ua le mafai ona ona auai. Ia, ona ou faapea, ia sili atu le ta polokalame. Ia, ae leai ua avea foi lenei avanoa e mafai ai ona maua se tatou mafutaga i faaauau pea le tatou polokalame masani o le foi lenei o le tautai ae. Ia, o le vaega muamua lava ae tatou te le i o mamao, se i avatu se tala i le tulaga o le tatou Palemia, o lo o manuia lava. O le malie ia a vaiaso lea na tea nei, ua nofo ma fai lau post a, o le post a ua nofo ma tuupepelo ai le falemai a, a ou vaai atu ua fai mai e le e le observer a, mea lava la ua ua tago faasese ae sese mai ma le observer a, ae leai ia mo le tatou atunuu ia o lo o manuia le tatou Palemia. O lo o tulaga uma lava. Ia mataulia foi, o le taunuu mai o le tatou taitai i inei i Niu Sila, e le se mea foi lele faapea, ia alu i le fale se i oo i le vaiaso lea e toe sau lea toe siaki lou gasegase ma siaki lou taotoga. O lea ua taumafai lava e faataunuu ia fuafuaga uma i totonu o le taimi puupuu, ia ma faaaoga foi le taimi ua malaga mamao mai ai, ina ia matagofie ma lelei foi ia tulaga o lona soifua maloloina. O le isi vaega ou te malie i lau matau atu i le gasegase o le Palemia, ua amata ona tau fai mai ia popolega foi na a saunoaga a Tuilaepa, e faamaise foi ma ma foi nei ma aumai lana faamanuiaga foi ma lana saafiafiaga foi i tulaga o le gasegase ina ia solosolo manuia. Ae mafua mai mea lea ia Tuilaepa, ona o le tele o le gaogaosa e lau atu o le Observer, pei e foliga mai ua matua tigaina lava le tatou taitai. A, ia, leai, lea ua avatu le tala, o lo o manuia, gasolosolo lelei ia fuafuaga, e le gata ia te ia, ia, a o le tatou, o le latou aumalaga foi pei ona latou malaga mamao mai i nei foi nei e tilotilo i tulaga o le gasegase na ala ai ona omai mamao. O le aso lea na faapea, i nisi lea na faapea mai te au nei, lea na faapea e tulai ai ia ia Sivai ma Malise ma Sam e tusa foi ma submissions ia tuu e fai nei. Ia e leai la e le o nei o taeao a. O taeao e ave ai le submissions a loia e tulaga foi e tusa ma le faamasinoga ma le iuga lea na fai i ai, aemaise lava ia Sam ma Sivai ma Malise. O le malie foi ia o mea nei aua e pei e koliga e tasi, e tasi lea e solitulafono ai ia Lise ma Sivai ae fai mai e valu lea e solitulafono ai ia Sam. Ia, e tasi, e tasi le, taitasi uma lava latou, ae tele la, e pei e tele maga ma lala o le tasi a Sam, a, lea ua ala ai ona valu. Ae o taeao la, e alu ai loia e foi nei e fai le latou submission. Ia atonu o ia submission e talosaga ai po o le a ituaiga faasalaga, o le a le mama, ia atoa foi ma le isi foi itu. Ae o le aso 30 o le masina nei, aso 30 o ai foi nei o le masina nei o Aperila, o le a lau ai le iuga o latou, po o le a le ituaiga faasalaga foi ua fuafua e le tatou Faamasino foi ma le Faamasinoga e tusa ai ma iuga o ia faamasinoga ua uma ona fai. Ia, o tatou, o se mea foi e tatou te look forward uma lava i ai, ona matau foi o le Faamasinoga nei lea na lea ua molia ai ma le lea ua afaina ai le toatolu lea, Ia ae o lo o lelei ia le susuga foi ia Lio, ia faapea foi le tatou le afioga i le Palemia, ia ma le afioga foi ia Fepuleai. Sa i ai le manatu foi e fia maua ia Fepuleai foi i lenei aso, fai se tatou tala e tusa foi ma le faamasinoga, ia aemaise foi mea na oo i ai i lona foi ia taimi a o faagasolo mai le faamasinoga seia oo lava ina lau le iuga. Ia, peitai e le i i ai se, e le i manuia le tatou fesootaiga, ia atonu ai o pisi le ia lana susunaga foi ma le tele foi o fuafuaga o i ai. Ae e i ai foi ia sa taumafai foi e fai se fesootaiga ma nisi o se tasi o loia mai i Samoa, e le loia, ia o Merrill le isi loia sa taumafai foi e tau maua se sina avanoa ina ia tatou talanoaina le mataupu lea e le o sao i lau faalogo, ma e tau e tau faa, e i ai se tulaga foi lele e le o manino, e le o manino i lau faalogo le tulaga lea, le faamasinoga lea a le afioga foi ia Toelupe, lea o lo o aafia ai le $150, ae lea ua silafia uma lava e le atunuu le tulaga lea ua i ai le faamasinoga lea. O lea o lo o faatali le talosaga foi a Toelupe po o lana apili e toe iloilo le faaiuga foi lele a le Faamasino Sili, ia, ma lana soatau foi ia Darryl, sa faia le faaiuga foi ia Toelupe. O lea la o tatou faatalitali uma lava i le tulaga lea ina ua malaga atu ia le KC foi, le KC Faamasino ia Harrison e silasila i le tulaga lea, masalo po o le faaiuga o le masina nei lea na tuu i ai. Ia manatua foi lea ua talosaga ia Toelupe e toe tuu atu i tua, ia loia a Toelupe, ona e i ai mea o lo o fia silasila i ai e galulue ai mo le avanoa lea ua aumai. Ia aemaise la o lea ua talosaga ia le itu a le afioga ia Toelupe e foi e tuu le faamasinoga i le Court of Appeal, ia po o le Faamasino Maualuga. O le otootoga lena ua uma ona ma talanoa foi ma Asiata i le vaega lea. A faapea nei la e tuu i luga, ia o lea la e faatali la le submission foi a le loia latou ia, pe talia pe le talia, pe faaaoga pea le Supreme Court po o le Faamasinoga Maualuga, ia pe mei sao loa i luga i le foi le Court of Appeal. O le mea lea e ninimo i lau faalogo ma ninimo i lau vaai, e le o sao i lau faalogo. O le faamasinoga lea na mafua mai le $150 lea na ave e foi le apaga Petelo i le ugaalii lea o Malili Nofovaega ma lona faletua ia Seu. Tusa la o Petelo o le komiti o le foi o le faiga palota a le afioga ia Toelupe, ia ua alu atu nei ave le 150 i le ugaalii lea ia Malili, ia ma lona faletua foi ia Seu, e tau i ai, manatua ia palota ia Toelupe. O i ina la lea e i ai le faamasinoga lea, lea tatou te talanoa soo i ai ma lea ua oo mai i ai le faaiuga a le foi le Faamasino Sili. O le mea na tupu, ua mataulia foi o faiga nei o faiga nei o Tuiloma lea na molia le faamasinoga lea. Ae molimau ai le tagata lea o le apaga a Alema. E ese le apaga, ese le apaga Petelo, ese le apaga Alema. Le apaga Petelo o le sui o le komiti campaign a Toelupe, a o le apaga Alema o le faiga o le molimau lea a Tuiloma. Ne faapea na vaai ua ave le 150 i le ugaalii lea o Malili ma foi nei ma lona faletua ia Seu. O lea la na mafua ai loa le faamasinoga lea. Uma aega ua faataga e le faamasino ia le molimau a le apaga Alema, lana molimau tusitusia po o se statement. Talia e le faamasinoga ia Malili lea e le i maua ma e le i alu atu i le faamasinoga. Talia e le faamasinoga ia le foi ia Seu lea le faletua o Malili, ae le i alu atu foi i le faamasinoga. O i ina la lea e tau tupu mai ai le faavesivesi lea ma le tulaga lea o le faamasinoga. Ae ina ua uma ona lau le faaiuga ua solitulafono ia Toelupe, Manatua foi o faamasinoga nei, e le mafai ona toe apili. Ae ina ua lau le faiga lenei, lea o le a ou oto atu le vaega lea, ina ua lau le faaiuga, sa i ai le faaupuga faapea a le Faamasino Sili, ave la le faatonuga lea i o i le i o i le faiga lenei i le Loia Sili, e fai sana suesuega i le $100,000. Ave mai le faaiuga le faaiuga o le Faamasinoga i o i le Fofoga Fetalai. Mea ia e lua na sau i le taimi na uma ai na lau le iuga lea. O le mea muamua lea, lea la, lea ua, le mea la lea muamua lea tatou te tilotilo i ai, o le fesili, aisea mea na ala ai na ave le faaiuga i o i le, le a mea na ave le faatonuga i o i le Loia Sili e fai se suesuega o le $100,000 ae le se faamasinoga o le $100,000 lea na fai? O le faamasinoga o le $150. Ua outou tau maua mai? E feoloolo la le faatonuga lea e ave le mataupu i o le i o i le foga i o i le Fofoga Fetalai, leaga o le Fofoga Fetalai na te faia le faaiuga i totonu o le o le Maota. Faaiuga o le faamasinoga lea ua fai lea ua foi nei ua solitulafono ai ia Toelupe. Sau nei ia le tusi a le a le KC ia Harrison, aumai ai le suafa o Tuiloma ma le suafa o le Fofoga Fetalai. Ae toe sau ma le faatonuga, e le tatau ona auai le Loia Sili i le Faamasinoga ona e i ai le sootaga. Sootaga la, o le Loia Sili sa fai ma Loia a Toelupe, ae le i Loia Sili ia Mauga. E le faataga foi ia Merrill e fai ma sui, ona o Merrill e paga ma Mauga, ma Precious i le la kamupani loia. Lea la ua kilia le vaega lena. E leai se mea o i ai i na mea na e kilia. Ou te auai i le vaega lea ua saunoa i ai le ia le faamasino lea ia Harrison, le KC lea e alu atu i Niu Sila. Ae o le vaega lea e nenefu pea, nenefu pea ia te au, o lea lava e tutuliloa, o lea lava e tutuliloa e le Faamasino Sili, e le Faamasinoga Sili, po o le Faamasino Sili foi ma lana soatau ia Darrel, lea e tau o le Supreme Court, ia le Loia Sili e avatu sana tautinoga e le auai i le faamasinoga lea. Ae manatua foi le faamasinoga lea, e le se faamasinoga, e le o se faamasinoga o le $100,000. A o lea lava e tosotoso mai lava $100,000 i le i faaupuga nei tatou te faitau atu i ai. O la e sao le sau a le faamasino Casey, a o lea e nunumi e te au le gaugau mai o le faamasino a tatou ma le Faamasino Sili i le tau aafia o le $100,000, ae le se faamasinoga o le $100,000 lea na fai. Ua outou tau maua mai? E le o se faamasinoga o le $100,000, a o lea e gaugau le loia, le Faamasino Sili ma le Faamasinoga, Faamasinoga Maualuga, e tosotoso mai pea le $100,000 lea ma tau ai, aua ne i aafia ai le Loia Sili. O lea la i lau suesuega ananafi ma lenei aso, e leai se moliaga o le $100,000 o i ai. Interesting. O lea e fai, lea lava e fai ma lote e le Faamasino Sili le $100,000 ma le Faamasino Maualuga, a le maua mai, e leai se moliaga a Toelupe i le $100,000. Aisea la mea ina lote soo le $100,000? A o ai e tatau ona faia le moliaga lea? E leai se moliaga. O lea foi tau toso lava tatou i le HRPP fai mai e tali le faamasinoga lea i le $100,000. A o lea ua maua mai le, ua maua mai nei, e leai se moliaga $100,000 o taatia. Na pau lava le mea lea tatou te talanoa i ai o le $150. Ma e sao le faamasinoga lena, leaga na i ai faamasinoga ua tea, lea foi na ma talanoa ai ma Asiata, pe $1 pe $2 ae a faamaonia o se faatosina o le o le faiga lenei o le faiga palota, e solitulafono. Ou te le o teea la le vaega lena. Ae mataulia foi lea ala ona apili, e i ai le mea taua na ala ai ona apili le faamasinoga lea. O le mea muamua, o le mea muamua, o le molimau, e leai e leai se tusitusiga faatulafono o le molimau. Mo toga foi na e saini ai le loia. A. Tatou te iloa uma le mea lena ua tatou talanoa soo i ai. So, o lea la e fai e tulei le mataupu lea o le molimau, o molimau tusitusia ma le molimau faalogo. Mataulia foi la oe, o le tama lea, o le tama lea o Leapaga, ia po o se toeaina foi, po o se matai, po o Leapaga Alema. O ia lea e ana le, e ana le tala lea ua faaaoga e le Faamasinoga. O lona uiga la, e taua tele la le mea lea ua lui ai e Toelupe ia le faaiuga lea. O le mea muamua, o tala faalogo, hearsay, lea ua tatou talanoa soa i ai. Mea lona lua, e leai se faamasinoga o le lalolagi nei e mafai ona e fai e faaaoga ia molimau e le maua, e le mafai ona suesuea. Tusa la o vaega taua na o lea e tau malosi i ai le unaiga lea o le faiga lenei o le iloiloina o le mataupu lea. O le molimau tusitusia ma le leai o ni molimau e mafai ona suesuea i le taimi o le faamasinoga. Mea malosi na lea la, lea na ala ai ona mafua le lui a Toelupe. Ia, po o le vaega foi lena lea. Ae e malie foi la le vaega lea na aumai e le e fai nei Faamasino, Faamasino Sili lea a Harrison. Fai mai lana ia faaupuga, taua tele le silasila o le Faamasinoga i le tulaga lea ua faaituau le Faamasino, bias, ua faaituau le Faamasino. Pei o pei la a tilotilo mai o mea na lea o le a suesue ai ia Toelupe, ae le o taua mea ia foi e manao ai Toelupe latou ia. Ma le mea lona lua, o le mea lea o le predetermination, po o se mea foi lele faapea, ua leva ona i ai le mafaufau o le a foi nei o le Faamasinoga, ina ia solitulafono ia Toelupe ae le i faia le faaiuga. So e lua la mea taua na na aumai e le KC, ia Harrison. Lua, bias. Lona lua, predetermination o le mataupu. O lea la, lea la fai mai ia Faamasino Sili, e matua matautia lava ia tuuaiga nei. Matua matautia. Ia, ae le o, atonu o le faaliliuga lena o le lui. Atonu o le faaliliuga lena o le lui faale-Tulafono. Ae e le o le mea lena, o le mea lea e naunau i ai ia Toelupe o le leai o se, o le faaaoga o molimau tusitusia ma le leai o ni molimau e suesueina. Lea la, lea la e i ai le mataupu lea e manao ai Toelupe e ave le mataupu i luga o le Faamasinoga Maualuga. Ona o i ina e fair ai la, aua e fair ai la le mea lea, o le ese o le mea la e sau i o, o le bias ma le predetermination, ma le mea lea e taumafai atu i ai tatou, o le molimau tusitusia, ia, ma le leai o ni molimau e mafai ona suesuega. Ia, o le mea lena. Ae o lou popolega ma le mea sa ou le malamalama ai pea, o le lagalaga pea, lagalaga pea e le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga ia le mataupu lea i le 100,000, ae le o se faamasinoga i le 100,000 lea na fai. E le o se faamasinoga i le 100,000 lea na fai. Ma e leai foi se tagi o le 100,000 o taatia i le faamasinoga i le taimi lenei. O le vaega lena lea na ou manao ou te talanoa i ai. Aua leaga e taua tele, e taua tele a o lea tatou te faatalitali ma tatou tilotilo pea i lou lava manatu na o au, since e le o koneti ia le mea ia na aumai o le bias ma le predetermination, ia po o le faaituau, o le faaituau ma le sootaga, ma le faia o se faaiuga ae le i uma le faamasinoga, e leai se sootaga o le mea lena ma le mea lea e manao ai tatou. O le faaaoga o molimau faalogo ma molimau e le mafai ona suesueina. E manaia la le o i le Court of Appeal, aua o i ina la e mafai ai ona sootaga mea ia e lua. Ma o i ina foi o le a mafai ai ona tilotilo le faamasinoga i le mataupu lea e tau avatu e tatou. Ia po o le itu lea, a o fai atu nei o tatou, ia o le itu lea a le afioga foi ia Toelupe. O i ina e tatau ona agai i ai le faamasinoga. Aua e matalia foi le faamasinoga lea o le Court of Appeal, e o atu ia tolu faamasino e tatau ona o atu i fafo. Ma e tolu foi faamasino atu i fafo e fai le latou filifiliga ma le iloiloga o le mataupu atoa lea. Aua I think o le taimi ua tea o le Court of Appeal e i ai le tatou Faamasino Sili. Ia ae le mafai ona auai le Faamasino Sili aua leaga o ia lea e aafia i le mataupu. O le vaega la lena lea ou te manatu e manaia le tatou tilotilo i ai ma faatalitali i ai a o tatou agai atu i faatalitaliga po o afea tonu le taimi e mafai ai ona aumai se aso. Aua leaga o lea ua talosaga toe tolopoina o le mataupu lea.